Si Istong naminiyo na sa guwapa niyang asawa, hangtod nga nagkaanak sila, pero wapay trabaho siya. Permig adto sa barkada para magtagay-tagay ra. Pag uli niya sa ilaha, perti nang yaw-yaw sa iyang asawa. Barkada o pamilya, asa mangyud anang duha. Himarkada kaayo ka, kung magsakit way mo tabang nga barkada. Pagkaugma nanungha siya, kay para sa iyang pamilya. Ni Ismail na iyang asawa, kay si Istong murag ni buutan na. Gitawag sa barkada, kay ang Red Horse naghulat na. Walay balibad ni kuyog siya, iyang asawa ang ilongga aso na. Barkada o pamilya, asa mangyud anang duha. Himarkada kaayo ka, kung magsakit way mo tabang nga barkada. Niduol iyang barkada, kay manghulam kunog kwarta. Walay balibad giduhol niya, bisan pag nagkalisod na sila. Pasaligan pa siya nga bariyan, wala di ay pila na kabuan. Iyang asawa peti ng sukua, sa iyang banang nga pagkawalay nada. Barkada o pamilya, asa mangyud anang duha. Himarkada kaayo ka, kung magsakit way mo tabang nga barkada. Barkada o pamilya, asa mangyud anang duha. Himarkada kaayo ka, kung magsakit way mo tabang nga barkada. Pili agyod ang pamilya, magkinaon sa tabangan ka. Kanang barkada lipay-lipay ra, kung magsakit di na muhatag og kwarta.